Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero. Biblioteka Nashonal Kòrsou ku otro entrevista interesantísimo awe, Dia Internashonal di Alfabetisashon. Klaro, nos ta bai tin diferente entrevista i pa nos e plaser i e privilegio ta pa nos por kuminsá nos entrevistanan di awe ku señora Marva Brown. Marva Brown ta Sekretario General di UNESCO aki na Kòrsou. Ban pa e entrevista ku señora Marva Brown. Bon dia, señor Angelica. Un gusto. Sigur, sigur. Pa nos tambe ta un placer pa nos por tin señora Marva Brown huntu ku nos. Naturalmente e parti aki di alfabetisashon ta algu ku netamente UNESCO Kòrsou tambe ta tene kuenta kuné i naturalmente riba e programa. Konta nos tokante di esaki. Esei ta korekto. Ta asina ku tur aña UNESCO ta para ketu riba e Dia Internashonal aki di Alfabetisashon i esaki a kuminsá for di diesnuebe seis shete Kaminda UNESCO ke pa e komunidat rònt mundu rekordá e importansia di alfabetisashon. I e aña aki i aña pasá, pa motibu di Covid, hopi hende ku tin problema ku lesamentu, ku ta funshonalmente analfabétiko, no por a Kon nos por bisa no por a haña e atenshon nesesario pa por sigui desaroyá nan mes i nan a kai den un un atraso den e parti pa loke ta trata nan enseñansa. Rònt mundu tin alrededor di 773 mion hóben i adulto ku ta afektá pa esaki. E aña aki UNESCO ke pone atenshon den forma di un konferensia internashonal, anto e tema di e aña aki ta Literacy for a Human Centered Recovery, Narrowing the Digital Divide. Esei ta alfabetisashon pa rekuperashon humano sentral, anto tambe nan ta wak e gap pa kibra, pa para e gap digital. Korekto. Pasobra manera nos sa ora rònt mundu a bai den lockdown, hopi pais a switch over e ora ei pa e parti di hasiendo uso di digitalisashon. y mas bien haciendo lesnan, e muchanan mester a sigui nan lesnan via di internet, sea via di un di e plataformanan conoci cu tin, entre otro manera Zoom, un di esnan cu UNESCO ta traha cune, di Microsoft Teams tambe, y tambe e Blackboard Academy. I biniendo bek riba e dia di awe, ocho di sèptèmber, i tambe nuebe di sèptèmber, ta asina ku lo tin un online global reunion, un reunion global, un konferensia kaminda lo bai pone atenshon riba e tema ku nos a kaba di menshoná awor ei. Tambe e dia aki ta asina ku tur aña paisnan por hasi nominashonnan pa bini na remarke pa gana e for di e premionan ku UNESCO tin den kuadro di Dia Internashonal di Alfabetisashon. Dus awe na headquarters na Paris lo anunsiá tambe e ganadornan di e premionan aki. No, tremendo, tremendo. Sigur esaki ta algo ku ta yuda i stimulá esnan ku ta traha den e kampo aki pa alfabetisá nos hendenan. Awor, eh, por menshoná nos tambe kiko ta e temanan, proyektonan ku nos tin aktualmente ku ta hasiendo riba e tereno aki? Bon, nos tin Pro Alfa ku ta trahando riba e tereno aki, anto mi ta kere lo ta hopi bon. Mi sa ku lo tin nan den programa i e ora ei nan por elaborá mas bien kiko ta loke nan ta hasiendo. Nos komo UNESCO, komo Komishon Nashonal, nos ta fasilitá ku informashon ku nos ta haña for di UNESCO na Paris i nos ta stimulá organisashonnan òf personanan ta traha riba e área aki pa pone èkstra atenshon riba e dia di awe ku ta ocho di sèptèmber. Sigur sigur, e ta un algu ku nos mester di dje i nos lo tende naturalmente di nos kompañeronan tambe, nos hendenan di Pro Alfa, kiko ta e lokualnan ku ta hasiendo riba e tereno. M'a komprendé tambe ku UNESCO lo bai tin diferente, tin dos segun mi programa of concierto of algo ku nos por sigui aki tambe na Kòrsou? Sí, e konferensia ku ta kuminsá dia ocho di sèptèmber i e ta sigui nuebe di sèptèmber i por partisipá, por wak esaki live stream via di YouTube i tambe por wak e Mes ora tambe via di un otro platform, pero mester inscribí pa esaki pa por participá na dje. A traves di e website di UNESCO? Perdon? Esaki ta sosodé a traves di e website di UNESCO? Sí, a traves di e website di UNESCO ku esaki ta sosodé, mester inskribí, pero tin kapasitashon nada mas pa 500 hende riba e parti di e live streaming, anto via di YouTube e ora ei por siguiele normalmente, sin problema. Ok. Bon, señora, mi a comprende cu e tareanan ta hopi y y nos tin cu tene cuenta cu esaki si ta nifica cu nos tin cu yega na e parti final di nos entrevista cu señora Marva Brown. Danki Mi sa ku a hasi hopi esfuerso pa por a tene tòg e parti aki i un bia mas danki di parti di Biblioteka Nashonal Kòrsou i sigui ku e bon trabou naturalmente komo sekretario general bo tin ku sigui trèk i pusha pa hasi tur e kosnan aki posibel. Dus esei ta lokual ku sigur nos tin ku Yama danki p'e. Masha masha danki i te otro okashon. Sí, danki na bo tambe. Promé ku nos sera, si mi por a bisa e ora ei ku via di nos UNESCO Facebook page lo nos ke link ku bosnan pa transmití e entrevistanan aki ku bosnan ban Biblioteka Nashonal di Kòrsou ta hasiendo awe. Dus nos tambe ta on ku bosnan. Masha masha danki. Tur kos bon. Sí, danki, na ordu. Bon, esei tabata nos entrevista ku señora Marva Brown. Naturalmente, nos no por keda atras. Biblioteka Nashonal Kòrsou mes tambe ku su proyektonan, ku su ku su afan pa tambe kontribuí na komunidat. Nos tin entrevista awe meinta tambe ku señora Janine Bakhuis. Señora Janine Bakhuis ta e lider di di proyektonan ku ta proyektonan di Ban Lesa aki na Biblioteka Nashonal Kòrsou. Felis dia, señora Bakhuis. Bon dia Johnny, bon dia tur siguidornan ku ta sigui nos live via Facebook i otro plataformanan virtual. Sigur sigur i klaro mesora e pregunta ta konta nos di e proyektonan di Biblioteka Nashonal Kòrsou ku abo ta karga i lidera. Sí, ya awe un dia asina espesial di alfabetisashon. Ta hopi importante pa para keto riba e lesamento pero tambe e skibimento. E Manera nan ta bisa na hulandes, e geletterdheid, nos konosé e parti tradishonal ku e parti buki, i dor di pandemia nos a haña nos konfrontá ku e e geletterdheid digital, e digital digital literacy, manera nan ta yam'é na ingles. Pero e base ta keda e parti tradishonal, ku ta e parti di buki. Biblioteka Nashonal ta traha ku muchanan, ku e mayornan, pero tambe ku skolnan. Dus tur nos proyektonan ta cover tur e e doelgroep einan. Pa muchanan, kòrda bon, skolnan ta hasi hopi esfuerso pa e maestronan pa siña muchanan lesa i skirbi. Pero ta importante pa den nan tempo liber pa nan por sigui lesa, pasobra esei ta yuda nan ku nan lenga, e taal. Anto einan e yora e biblioteka ta stimulá e lesamento ku diferente proyekto. Nos tin un di nos proyektonan ku ta stimulá e komportashon, eigenlijk e gedrag, pa muchanan sigui lesa, pa desaroyá un manera, un struktura, un kustumber pa lesa. Nos tabata tin den vakansi e mini boekenpaspoort. Pasobra tabata importante pa den sinku siman di vakashon, di vakansi, pa e muchanan por sigui lesa. Awor aki, otro siman, para bon, skol a kuminsá ougùstus i awor aki atrobe e molina a kuminsá drai, muchanan ta kuminsá lesa atrobe. Di mes na skol nan mester lesa. Pero ta importante pa nan kas, na kas nan sigui lesa. Anto djaluna awor nos ta kuminsá ku e proyekto di Boekenpaspoort pa dies siman largu, kaminda nos ta stimulá e muchanan pa lesa. No solamente lesa, lesa un buki, lesa un kuenta, pero Nan tin ku di verwoord, dus kiko nan ta saka for di e buki, nan tin ku traha un pintura, nan tin ku ekspresá nan mes. Awor bo tin dos mucha por a lesa mesun buki, pero kada buki a touch un un mucha diferente. Ken kada un ta ekspresá na nan manera. Anto esei ta hopi importante den lesamentu, ku loke bo lesa Bo ta interpretá, bo ta prosesá, anto kon e yori bo ta bai apliká. Dus fe chikito e yori e boekenpaspoort ta yuda den esei. Fuera di esei nos tin tambe e lesamento na skol, e voorlezen, ku nos boluntarionan di diferente kompania, pero tambe penshonados, ken ku ke yuda nos den e proyekto ta bon bini. Nos ta bai un bes pa luna, nos boluntarionan ta bai skol i nan ta bai lees voor. Nan ta tende wak, nan maestro di skol di mes ta lees voor, ta parti di lesamentu, pero ora nan mira un otro hende lees voor, nan por bisa, mm, e señora ei, e ta traha den banko òf e ta traha un, e ta un penshonado, pero e tambe ta lesa i nos ta stimulá e yori e plaser di lesamentu. Paso voorlezen tin hopi hopi beneficio. Mayornan por lees voor, crea e placer di lesamento, crea e curiosidad pa sigui lesa, pasobra mucha chikito nan por lesa, pero bo por stimula si e lesamento fo'i baby, for di baby, prome cu nan por lesa, te caminda nan por lesa, mucha grandi ainda ta gusta pa nan wordo voorgelezen. Eseinan ta e parti di skol di mucha. Pa mayornan tambe nos tin un webinar fin di luna, bintinuebe di sèptèmber. Nos tin un tayer spesialmente pa mayornan. Dikon pa mayornan? Pasobra e importansia, pa nos splika e importansia di lesamentu, pero tambe e lesamentu tékniko ku ta hopi importante den skol fundeshi. Ora ku mucha bai skol, Nan ta haya riba nan raport avi. Hopi mayor no sa kiko esei ta. Anto yora ei nos ta bai duna informashon den webinar di e avi lezen, dus e lesamento tekniko. Duna diferente tips. Dus pa e mayornan tambe por sa e importansia di lesamento. Manera mi a bisa, lesamento ta e base, anto e E base tradishonal ta e lesamentu di buki, e ta keda e base pa despues bai e parti digital. E lesamentu digital, kòrda bon, nos no ta lesa ménos. Na hopi hende ta bisa muchanan ta lesa ménos. No ta bèrdat, nos no ta lesa ménos, nos ta lesa otro. Nos ta lesa otro. Pero nos no lesa tur dia. Nos ta bai un break kortico asina, djis ki nos ta bek, bin bek ku e parti digital ei. Ok. 90% of a child's brain capacity develops before age 5. By age 3, a child's brain has formed 3 quadrillion connections. This period of rapid mental growth is the best time for children to learn skills for early reading success. Caregivers can help young children develop early literacy skills by using these five practices developed by early childhood experts. 1. Read. The American Academy of Pediatrics recommends reading to children for 20 minutes each day. 2. Sing. Singing is an enjoyable way for children to learn the sounds that make up words. 3. Talk. Have back and forth conversations with words or actions. 4. Play. Playing fosters imaginative, flexible, and symbolic thinking. 5. Write. Writing encourages fine motor skill development, including holding writing utensils. Look for times to work these five practices into your daily routine, like diaper changing time, bedtime, car rides, bath time, or getting dressed. Just a few minutes each day of intentional skill building can help the children in your life be ready to read. Visit herrickdl.org slash early literacy for more information on these five literacy practices. Bon, esei tabata un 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 bo por bisa un break kortiko asina pa nos trese mas informashon i klaro Janine tabata papiando tokante di e parti digital di lesamentu. Sí, pasobra e parti digital ora ku bo ta lesa e ta bira ku bo ta lesa un teksto pero ta bo ta un link. Bo lesamento ta huntu ku un plachi. Bo lesamento ta huntu ku un otro, e ta manda bo di un link pa link, ke men di bo mester por lesa, konsentrá pa bo por lesa e parti digital. Ta p'esei ora ku a bin e lockdown, e pandemia, hopi mucha a kai atras den lesamento, pasobra e no ta fásil. Kòrda bon, lesamento tin hopi di aber ku konsentrashon. Mi tabata traha ku un par di mucha riba e parti di begrijpend lezen. Pasobra lesamentu, bo tin diferente tipo di lesamentu. E lesamentu pa bo komprondé loke na skol nan ta yama begrijpend lezen, nan tin ku lesa un teksto. Awor, nan ta kustumbrá, anto adultonan tambe a kuminsá kustumbrá di lesa WhatsApp, instant messages, ku nan mensahenan kòrtiku. I e ora ei nos no ta desaroyá nos mente pa konsentrá pa lesa tekstonan mas largu. Awor bo ta haña un mucha di grupo ocho ku tin ku lesa un teksto basta largu pa su eifo i e no ta konsentrá pasobra nunka e no a siña konsentrá pa lesa buki, lesa teksto. Awor un mucha bisa mi Pero no ta paso mi ta tene un buki esei ke men ku mi gusta lesa. Mi di kuné bo tin rason. No ta pasobra bo ta traha huiswerk esei ke men bo ta gusta huiswerk. No ta pasobra ku bo ta hasi sierto kona esei ke men bo ta gusta. Pero ta importante pa bo hasié tòg, apesar ku bo no gusta. Pasobra lesamentu Tin ke ber ku bo interes tambe. Komo mucha nos tin ku stimulá mucha pa haya nan interes. Kiko nan gusta? Hopi biaha mayornan i maestronan ta fiha riba e parti tékniko. E mucha ta dominá, por ehèmpel, el a dominá un nivel di lesamentu, mi ta duna un ehèmpel, M vier. Mucha mayornan. E maestronan ta bisa, Tende, bo tin ku koi buki den e vier. Anto bo ta kita eigenlijk e plaser. Pasobra si e mucha tin gana di lesa un prentenboek, por ehèmpel, lag'é. Lag'é lesa e prentenboek. Pasobra uiteindelijk, na final di kuenta, basta e ta lesa. Ke men di nos ta sigui stimulá e lesamentu, haya stimulá nan pa nan haya interes den lesamentu. Ku nos proyektonan nos ta purba esei. Banda di m'a menshoná e webinar ku ta duna informashon na mayornan, nos tin tambe Siman di Ban Lesa, ku unda ku nos ta focus riba e outornan. Ke men di mucha ta lesa un buki, ken a skirbi e buki? Awor nan tin un outor. Ke men di e outor ta bishitá eigenlijk antes, promé ku pandemia, nos ta bai ku e outornan skol. Ke men di e mucha ta wak un outor en persona. Pero e aña pasá i e aña aki nos ta bai hasié virtual. Ke men nos ta purba tòg pa nan por haya un outor papia ku nan, hasi un presentashon. Nos tin e aña aki pa di tres aña ku nos ta saka un geschenkboek kaminda e mucha ta un buki di regalo durante e siman di ban lesa. kaminda ku tin diesinku kuenta na papiamentu i hulandes. I esei ta hopi importante pasobra ku e e kuentanan nan por identifiká ku nan pasobra un di e kriterianan ta ku e kuenta tin ku ta tuma lugar na Kòrsou. Nos no tin hopi kuenta na papiamentu i ku ta tuma lugá na Kòrsou. I esei ta hopi importante, unu, pa nos stimulá nos outornan, eskritornan pa sigui skirbi, ya, duna nan un empuje, sigui skirbi pa nos muchanan por lesa algo di Kòrsou mes. Tin hopi buki di lesa di rònt mundu, pero di Kòrsou, ku ta tuma lugá na Kòrsou, ta hopi limitá. Esei nos ke purba stimulá. Ke men di nos ta traha ku mucha, skolnan, outornan, mayornan, Tur pa yuda stimulá e lesamento. Paso lesamento i skirbimento ta bai huntu. Si bo no skirbi, si outornan, eskritornan no skirbi, no tin buki, no por lesa. I si tin literatura, si tin buki, anto muchanan no lesa, e ora ei nos no yega leu tampoko. Pasobra loke nos ke yega den nos komunidat ta ku mas tantu mucha lesa, mas nan amplia nan konosimentu pa nan bira siudadanonan eduká, krítiko, ku por prosesá informashon i pa aportá na nos komunidat. Dus esei nos ke logra. I esei ta e metanan eigenlijk di Biblioteka Nashonal Kòrsou. Masha masha danki señora Janine Bakhuis, danki pa bo aporte, danki pa e pa concede nos e entrevista aki, mi sa cu bo tambe tin hopi tarea mas pa cumpli cune awe, nos ta gradici bo masha hopi mes, tur cos bon y exito. Masha danki Johnny. Y pa esnan cu ta sigui nos, nos ta bay un break y djis nos ta bek. Esaki ta riba e pantaya. Ok. Volumen. Jenny debe papia. Ah no, esaki por ser poco lesa, no? Esaki ora ta mira kiko. Ok. Kiko ta Kiko ta Shona, nos ta sigui ku nos entrevistanan riba un dia asina importante manera awe, Dia Internashonal. di Alfabetisashon i nos tin señora Jenny Fry huntu ku nos awe i ki goso nos tin di por tin Jenny huntu ku nos. Señora Jenny ta di Pro Alfa. Mi ke pa señora Jenny mes introdusí su mes na tur esnan ku ta sigui nos awe-mente. Danki pa e invitashon, Biblioteka Públiko. Danki pasobra awe ta un dia masha masha grandi mes pa nos di Pro Alfa. Mi ta Jenny Fry i mi tin mas ku 35 aña den e fundashon aki pa nos huntu ku algun promotor di lesamentu i di alfabetisashon yega den kas di tur nos siudadanonan di Kòrsou. E ta un dia ku nos tin ku reflekshoná kon nos ke pa nos siudadanonan ta informá. I mi ta kere ku nos tur tin e deseo grandi di ta bon informá, di tin siudadanonan ku ta rondoná nos ku sa di kiko nan ta papia, sa loke nan a lesa, nan a komprondé, sa kon hiba un bida salú, sa kon haña nan felisidat. After all, nos tur a bini na mundu pa ta felis, esei ta promé kos. Anto kon bo por ta felis ora bo sa Ki bo por hasi pa bo ta felis? Pasobra si abo ta felis, bo ta hasi otro hende felis. Anto e felisidat ei ta algu ku nos a hañ'é di regalo. Ta nos mes mester hasi bon uso di dje. Anto. Awor, awor señora Jenny, naturalmente e trabou di e Fundashon Pro Alfa ta un trabou mi ke men inmenso. Por konta nos algu di e trabou aki? Sigur no. Nos a kuminsá den 35 aña pasá huntu ku Tirso Sprockel, ora mi bisa nos, mi ke men Ruth Sefrin ku algun otro hende, ku tabata Rick Veeris i tambe Carla Kleinmoedig, Agnes Rosalia i Maritza Wanaba. Sor Optimist International Club Curaçao a funda Sor a funda Fundashon Pro Alfa. Pro Alfa, ok. Nos e ora ei a kuminsá ku un grupo chikitu na Wishi i na Oranje School. Aya nos a kuminsá propagá e echo kon importante ta pa bo sa lesa. Shownan importantísimo ki nos a hasi den e 35 añanan. Nos a bai radio, nos a papia ku hende, nos a tene diferente diskurso, a bai skol, a trata na bini ku tayernan pa hasi e hendenan konsiente di e importansia di sa lesa i sa skibi. Awor, ya, kon bo ta kere nos a eksperenshá esei? Ku masha masha hopi hende a aserká nos. Na prinsipio, nos tabatin hende ku tabata bisa, Sí, ami por lesa, pero mi yu no ta lesa bon. Nos ta bis'el bini ku e yu. Anto bo ta sinta banda di e yu. Asina ei e persona en kestion ei ta ripará ku segun ku nos ta siña e yu tambe ta siña, pasobra por ta ku ta e mester a haña e lès, e ta duna su mes e gana via di e yu. No ta importá, pa nos no ta importante kon bo ke pa nos aserká bo pa bo siña lesa òf pa bo bai lesa mihó, pasobra tin un diferensha grandi. Sí. Awor, señora, un momento así, un momento asina, pasobra entretanto nos tin un otro invitado ku a subi den nos a drenta den estudio, kual ta Aishel, señora Aishel Statie. Mi kier a djis introduci e kortico asina, prome ku nos sigui ku e trabou di Pro Alfa. Aishel Statie a studia pa maestro di skol. Aktualmente e ta laborá na Fundashon Material pa Skol, FMS, komo hefe di departamento di implementashon. Den su 32 aña di labor den e mundu di enseñansa, el a traha na SGE tambe, kaminda ku el a speshalisá riba lesamentu i tabata duna tambe guia na maestronan. El a spesialisá pues riba e área di lesamentu. Aishel tin relashon di trabou ku UNESCO i tambe ku Pro Alfa i e por papia tambe naturalmente di alfabetisashon i djis nos ta tende di dje tambe e parti di su profeshonalismo pa ku alfabetisashon. Awor laga nos sigui un ratu ku Jen. Na mi tende promé un saludo di señora Aishel. Bon dia meneer Angelica, bon dia Jenny. Feliz dia. Danki, ta un placer pa mi ta den programa hunto cu boso awe ocho di september. Si, sigur sigur. Laga mi curi bay un rato asina cerca Jenny, señora Jenny. Señora Jenny, ora cu nos ta papia di alfabetisacion, mi ke bay ke practico. Un hende e no pa X motibu e no nunca el a siña lesa, ni skibi, ni niun dje eseinan. Kon ta aserká e hende òf kon e e e e aserkamentu ta bai? Kon kon den práktika e ta funshoná? Bon, den práktika e ta bai masha dushi mes, pasobra bo tin ku ripará naturalmente ku e hende ke bo yudansa. Hopi biaha e hende ta bini, anto e ta splika bo ku bo sa i tin masha problema. Anto Dabo nos ta bini, nos mester bini ku formulario e ora ei, anto nos ta mustr'é kuantu kos bo por yena riba un formulario, kuminsá ku bo nòmber, ku bo adrès etc. Na kaminda bo ta ripará ku e tin mester di mas ku esei. Anto e ora ei bo ta kuminsá ku papia kuné, bis'el ku bo sa tur hende por siña lesa. Tin kosnan ku ta masha fásil mes, pasobra bo ta weta un bòrchi grandi di propaganda, anto ku bo bis'el, por ehèmpel, bo sa ta kiko e bòrchi ei ta nifiká? E ta bisa bo sí, por ehèmpel e ta bisa bo ta Kentucky, òf e ta bisa bo ta McDonald òf ta Coca-Cola, etcetera. Anto for di e lèternan ei mes bo ta kuminsá traha bo lès. E ta bai sublime. Lèsnan kòrtiku kaminda bo ta bis'el awor e bai weta un K, ban pone un E banda dje, anto pone un N, n, banda dje, anto ta skibí ken abo ta. Asina ei, asina fásil i práktiko e lèsnan ta bai. E tin ku bai E no ta den mará, sorry, e no ta mará na edat. Pasobra E mi por no ta imaginá mará mi na un hende edat. di di dies aña ku no sa lesa ainda ni skibi i un otro di ochenta aña, boso ta traha ku tur tur hende. Nos ta traha ku tur hende. Nos ta tin hende ku ta tin shen aña, el a el a bisa e ta tin 99 aña, nos ta nos tin su potret kaminda e persona aki tabata bende brièchi, pero e por a lesa sifra, e tabata sa tambe kuantu sèn e ta haña. E ta tin su manera di pone su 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 sènnan pa e sa kuantu sèn e tini. E tabata pone nan den grupo huntu. Anto nos a siñ'é lesa. E di promé ku e hasi shen e tin ku siña lesa. I el a siña lesa. Mi ta bisa bo, no el a siña lesa frasenan largu, pero e por a lesa frasenan kòrtiku ku ta tin en todo kaso dos sílaba. Mi ta bai bende apel, etc. Ke men ya bo tini einan un frase ku tin palabra den dje di dos sílaba. I el a siña lesa. Entretantu, di felis memoria, e señora aki a duna nos un inmensamente balor pasobra el a mustra riba e echo Kon bo ta duna bo mes realse? Bo tin tambe hóbennan ku ta pasa den skol, podisé te asta e tin ocho pa dies aña, awor aki mes mi tini un hóben asina, anto bo ta bisa, No, e falta nada. Na, e ta mas slow, e tin ku haña lès individual, anto bo ta weta kon e ta E ta sali for di e kokolishi ku e ta, pasobra el a ripará ku lesamentu no ta dje difísil ei. E tin ku haña konfiansa. No ta tur hende ta mesun kos. Ya. Ok. Awor, si nos bai seka señora Aishel un ratu asina, riba un dia manera awe, dia Internashonal di Alfabetisashon. Kiko ta e kosnan ku abo ta bisa mi nos tin ku konsiderá esakinan pa nos hasi nan mas tantu den nos komunidat? Bon, si nos wak e dia di alfabetisashon, si nos wak su punto di salida ku ke pa tur siudadano por lesa, skirbi i komprondé pa nan por funshoná na un manera digno den nos komunidat, ta hopi importante pa nos enfatisá tur e e aspektonan ku ta importante den henter e proseso di lesamentu. Dikon? Pasobra lesamentu no ta N'e kaminda ku mi por desifrá loke tin riba papel, pero e ta muchu mas ku esei. Lesamentu ta kuminsá fo'i den barika di mama. Ora un yu ta den barika di mama, si e haña e estímulo nesesario, si e mama ta papia kuné, karisi'é den barika, kanta kuné den barika, ya kaba a kuminsá ku e proseso di alfabetisashon. Ora ku e yu nase, No ta por nada na consultatiebureau nan ta splica pa papia cu e yu, combersa cune, hunga cune, lesa cune fo'i ora cu e ta baby, tin buki pa baby. Anto esey ta stimula e yu y e ta lanta su interes tambe pa siña lesa mañan cu Dios ke. Segun cu e mucha ta crece, e ta pasa den e desaroyo caminda cu como mayor, so ami ta cuminsa na cas prome, Mayor tin ku lesa ku su yu tur santu dia. Ta mayor tin ku sera su yu konosí ku buki. Anto despues bo ta haña krèsh ku skolnan di hunga tambe ta hunga un ròl den esei. Ora ku e mucha bai skol básiko, ku awendia nos ta papia di skol di fundeshi, einan nos ta pone e fundeshi di lesa di desifrá. Anto e ta hopi importante pa e maestro ku ta den grupo tres ei usa tur e metodologianan ku tin pa un mucha siña lesa. Awor, ora un mucha ta siña lesa no, e aspekto di ta eksitoso ta masha importante. Pasobra si un mucha ta sinti ku ta totobia e ta totobia, e ta hak, e no ta e no ta lesa ku fluidat, e ta bira un frustrashon. Anto ta nèt esei nos no ke, pasobra mas frustrashon ta nifiká ménos hende pa lesa. Ke men loke ku nos tin ku hasi awendia ta kana e proseso di lesa na un manera korekto, na un manera agradabel pa lanta smak, lanta interes pa pa e parti di alfabetisashon, pero tambe siña lesa na e maneranan korekto. Anto banda di esei nos mester tin un ambiente literario. Kiko mi ke mende ku ambiente literario? Kasnan mester ta lesa, komunidat mester ta lesa. Bo ta ripará den sierto supermerkadonan tin rèki ku buki, tin plèknan ku bo por sinta pa bo lesa. Tin organisashonnan, entre nan biblioteka, ku ta organisá momentunan, enkuentronan literario. Ke mende e kos aki mester ta hopi mas aktivo, e mester ta, nos mester mir'é mas den nos komunidat. Anto mi ta kere un kos tambe ku nos tin ku stòp di bisa, ta stòp di bisa ku e yu di Kòrsou no gusta lesa. Pasobra mas nos bisa e kos ei, mas nos ta imprent'é den e persona. Yu di Kòrsou gusta lesa, Duna yu Kòrsou kuminda pa e lesa. Anto mi ta kere tambe mester tin espasio pa nos hendenan ku tin talento pa skirbi, skirbi bukinan den nos propio idioma. Pasobra wak, si mi por lesa un idioma stranhero, Pero mi no ta komprondé nun pat aká. Mi no ta bezig ta lesa, mi ta simplemente desifrá loke tin riba papel. Ta p'esei nos mester di muchu buki mas na. Papiamentu ku e hende ta lesa, e ta komprondé, e ta disfrutá di e lesamentu, anto asina nos ta desaroyá ku hende lo sigui lesa, hende lo gusta lesa, ku na a lo largo no tin buki sufisiente pa nan lesa. Ok, esei sigur sigur ta interesantísimo. Mi ta kere ta bon pa nos ban un break un rato asina aki i despues di tur informashonnan balioso aki nos ta bèk djis un bes. Around the world, 750 million adults still cannot read and write. Two thirds of them are women, and many of them are young people. This problem is urgent. In an increasingly digitized and globalized world, literacy is more vital to navigate life and work than ever. The rapidly changing labor markets require that skills are developed throughout life. Today, 192 million people around the world are unemployed, and decent livelihoods are difficult to sustain for many. This needs to change. By combining literacy learning with skills development, the most vulnerable populations can be supported in improving their lives and livelihoods. Low skills and low levels of literacy don't have to be a barrier for young people and adults to acquire new and necessary knowledge. Literacy, technical, vocational, and digital skills can help people live in dignity and fully participate in societies. Integrated approaches to literacy and skills development throughout life allows people to access resources that open doors to decent work opportunities and improved lives. On International Literacy Day, UNESCO calls on the international community to promote combined approaches to literacy and skills development throughout life. Governments, civil society, academia, and the private sector must all act now to fulfill the promise of the 2030 Agenda for Sustainable Development to ensure that no one is left behind. Bon, nos ta bek den nos entrevista interesantísimo riba Dia Internacional di Analfabet di Alfabetisashon. Eh, por cierto, den riba e dia aki tin un tema, e tema ku e parti sientífiko edukashonal di Nashonnan Uní, ku ta UNESCO, a trese, e ta bisa asina ki alfabetisashon pa rekuperashon humano sentral i tambe pa redusí e gap digital. Señora Jenny Fry, kon nos por duna kontenido na e tema aki? Bon, ami ta kere ku na promé lugá nos mester bati na porta di nos empresanan i konsientisá nan pa yuda organisashonnan manera Pro Alfa ku ta duna lès di alfabetisashon i alfabetisashon digital pa nan por tin e manera pa duna e lès. Bo tin mester di material. Awor akinan den e problema ku Covid a trese, nos a ripará ku tur banko ta eksihí di tur hende ku nan mester por bai online. Bo sa kuantu hende ta laga otro hende ta weta nan selashi, ta weta kuantu sèn nan tin òf no tin? I ken ta hasi bon uso di e informashon ku nan tini ei? Nos mester bai mas sinti mas patriotismo pa otro, pasobra ta hustamente e grupo aki, i no ta un grupo chikitu, mi ta bisa bo, kasi mi ke bisa ku ta mitar di nos poblashon tin problema pa ta alfabetisá digitalmente. Ko serio? Ko serio, pasobra bo por tini un laptop den kas, pero kuantu hende ta hasi uso di dje? Ken ta pidi un otro, no, yuda mi hasi tal? E ta, e ta, e ta legumai, e ta pèrdè pasenshi, e ta legumai e kos. Pero si e ke sa kuantu sèn bo tin na banko. Ta kosnan ku nos ta pasa den. Nos a weta hendenan bini serka nos desesperá ora ku nan a habri. Ora nan kier a haña algu di sèn, no ta tin nada mas, pasobra e persona ku a yuda nan a hasi mal uso di e poder ku e ta tin. Asina ei mi por menshoná masha hopi desventaha ora ku bo no siña un hende hasi loke awor akinan ta verídiko, bèrdat. Otro kos. Ok, señora Angel, kiko ta e retonan ku nos ta mira pa ku e de parti di bo parti profeshonal pa ku e alfabetisashon? Bo mester ta topa retonan. Kua ta e retonan prinsipal? Na mi, mi ta mi ta kue un ratu den e e kampo di enseñansa. Retonan ku tin ta ku mi ta tribi di bisa ku nos ta usando nan bisa metodonan ku no ta kuadra ku e siñansa ku nos muchanan lo mester risibí, ya. Si bo ta usa un metodo ku no ta duna e mucha e loke ku e mester, Nunka lo bo no haña e resultado ku bo ta deseá. Anto mi ta puntra mi mes ta kiko ta stroba nos di usa e método ku sí ta nesesario. Dikon bo ta ripará ku tin hopi reklamo den skolnan kaminda nan ta bisa ku nos muchanan su lesamentu a bai atras? Si nos bai tempu ku nos a siña lesa, nos a siña lesa, ami anto a siña lesa hañando de eerste stap na skol, ku tabata e ripitishon kontinuo, anto e palabranan ei tabata keda bini. Pasobra si mi sera mi wowo, mi pensa mi ta mira mi maestro di eerste klas ainda mi dilanti, kon nos tabata bisa, Vader, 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 moeder, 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 Ronnie, ke men di bo tabata ripití. Anto, pasobra wak, nos mester di esei. Anto nos a siña lesa ku woordbeeld. Nos leesboeknan ku tabata mará na e método tabatin e ripitishon riba dje, op, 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 op de ton, Fik, op de ton, Ronnie, op de ton. Despues ora bo a bai den e e taalboek, bo ta kuminsá haña e lèsnan ku E mesun personahe ei ta bini dilanti, e palabranan ta ripití den dje, anto bo por bisa ta te na derde klasnan ei bai ariba bo ta kuminsá haña tekstonan kompliká. Awor aki kiko ta pasa? Nos ta usa un método ku ta un método pa e mucha hulandes, Pa e siña lesa, den e e sistema e no ta tene kuenta ku nos muchanan no ta e mucha hulandes ku si ta papia hulandes, ku tin konosementu di e palabranan, ku tin un vokabulario na e idioma hulandes. Anto e ripitishon no ta no ta haña chèns, e palabra no ta haña chèns di ankra pasobra Bo tin ku kaba esun kern pa bo bai n'e otro, pa bo bai n'e otro. Anto, e kos ei ta pone ku a lo largu nos muchanan ta yega un kaminda ku nan ta pèrdí. Nan ta, komo ta bisa, totobiá den nan lesamentu. Anto, Ami ta mira ku nos tin ku kambia nos método, pasobra bo por siña mucha idioma stranhero na diferente otro manera, pero ban pa laga nos muchanan siña lesa den nan idioma materno, ku loke ta UNESCO ta propagandá tambe, laga nan komprondé ki nan ta lesa, laga nan disfrutá di e lesamentu, anto e ora ei nos ta shen stap leu. Una, wak, ta un bes bo ta siña lesa. Una bes bo siña lesa, bo ta bai siña, bo por bai lesa otro idioma i tambe komprondé. Awoki, si nos kompará método di ántes ku awor, pasobra mi ta kòrda basbòl en Nero, Nero en basbòl, keseinan, nan no ta funshoná mas den, nan no ta útil mas den nos tempu aki i kiko sí tin ku hasi pa nos haña métodonan útil den e tempu aki? Na mi bisa e basbòl ku enero e ta keda un un sistema leuk ke tu bai pasobra ta un sistema di lesa basbòl ku nero tabata un un rebus anto bo por keda huzele ke tu bai bo por huzele ku otro figuranan tambe. E loke ku tin ku pasa ta un desishon nashonal ku men di gobièrnu den e kaso aki mester tuma un desishon pasobra wak e kos aki tin añosnan andando ku diskushonnan idioma materno òf idioma stranhero pero ami no ke drenta e diskushon di idioma pasobra mi ta haña ta importante pa bo siña idioma mas tantu idioma bo sa mas mihó anto tin diferente manera pa bo siña idioma ami mi punto ta si mi ke pa mi hendenan ta eksitoso Dikon mi no ta permití nan siña di e forma ku nan ta bira eksitoso? Mi no ke tin pobresa, tòg? Un hende ku por lesa i komprondé tur dokumentu i por skirbi e por formulá, bo ta yud'é desaroyá, bo ta yud'é yega leu den bida. E ta sali for e pobresa, tòg? Oké, awor señora Aishel, sòri un ratu. Pa mi, pa mi esaki ta hopi importante. Señora Aishel ta bisa dikon no ofresé e forma ku nos mester pa ta eksitoso. Kua ta e forma ei? E forma pa nos ta eksitoso ta pa nos kuminsá lesa den nos propio idioma. Mi tin eksperensianan di skolnan, pasobra no tin masha skol ku ta alfabetisá na papiamentu, pero den e skolnan ku ta alfabetisá na papiamentu, mi sa di un skol por ehèmpel ku ora ku nan ta hasi tèst di lesa ku e muchanan, nan muchanan ta skor hopi haltu kompará ku muchanan ku a siña lesa den idioma stranhero. Dus e ora ei mi ta kere ku nos tin pruebanan palpabel ku nos mester hasi uso di dje pa yuda nos muchanan. Tin un kos no ku nos ta lubidá, ora un mucha ta lesa anto e ta komprondé, e ta bira hambrá pa lesa. Ya. Mi tin un yu ku mi por bisa a pasa den e proseso ei. Anto El a siña lesa na papiamentu, pero kiko e kos aki a hasi kuné? El a tregre p'e lesa bukinan informativo. Ke men tur dia na skol, siendo ku e tabata un mucha di grupo kuater, grupo sinku, e tabata lesa bin konta mi. Anto mi ta bisa, O o, ta kon e ta kòrda tur e kosnan aki? Pero eigenlijk e tabata lesa Nan bisa lesa studiando, pasobra e tabata saka e informashon, e ta apsorbé anto e ta tené. P'e bin konta bo ku m'a lesa awe tur kos di e totèki, e totèki a hasi kiko, e totèki a hasi kiko. Ta for di buki, e bukinan aki ta, no ta buki pa e mucha chikitu, ta buki informativo ku tin e mesun teksto na papiamentu, ingles i hulandes den dje. Tin nos palunan, nos bestianan ku nos, òf ta nos mondinan, nos bestianan, anto mi ta kòrda tres bukinan ta. Pero ta un seri di buki ku nos komo adulto tambe por usa pa saka informashon. Pero e yu aki tabata usa e informashon ke mi ta lesa tur dia un otro un pida. Anto e ora mi ta bisa dikon nos no ta permití tur nos muchanan pasa den e eksperensia aki. Ta un desishon e ta, e ta un desishon di gobièrnu, e ta un desishon di direktivanan di skol, e ta un desishon di pais. Pero mester tum'el pero ku kurashi. Pasobra tabatin e posibilidat pa tuma e desishon ei, pero a habri man lag'é ku direktiva di skolnan mes por a skohe, skolnan mes por a skohe, despues a laga mayornan skohe. Anto pensamentunan ku nos tin ku ta biba den nos mente ta stroba nos di alkansá nivelnan haltu. Pasobra hopi hende ta pensa ku papiamentu, unda mi ta yega ku papiamentu? Bo no ta yega leu ku papiamentu. Pero. Djis ki rato mi ke bin bek riba e detaye, nos ta bam un break i nos ta tende tantu di Aishel komo di Jenny, nos ta bin bek pa nos tende E asuntu ei ku papiamentu ei mi ta yega niun kaminda. Nos ta bin djis bek. 90% of a child's brain capacity develops before age 5. By age 3, a child's brain has formed 3 quadrillion connections. This period of rapid mental growth is the best time for children to learn skills for early reading success. Caregivers can help young children develop early literacy skills by using these five practices developed by early childhood experts. 1. Read. The American Academy of Pediatrics recommends reading to children for 20 minutes each day. 2. Sing. Singing is an enjoyable way for children to learn the sounds that make up words. 3. Talk. Have back and forth conversations with words or actions. 4. Play. Playing fosters imaginative, flexible, and symbolic thinking. 5. Write. Writing encourages fine motor skill development, including holding writing utensils. Look for times to work these five practices into your daily routine, like diaper changing time, bedtime, car rides, bath time, or getting dressed. Just a few minutes each day of intentional skill building can help the children in your life be ready to read. Visit herrickdl.org slash early literacy for more information on these five literacy practices. Well, nos ta bek, anto nos tin e pregunta pendiente. Señora Jenny, hendenan ta bisa, bo no por yega niun kaminda ku papiamentu. Ki nos por bisa nan? Kiko Pro Alfa por bisa di esei? Bo ta yega masha leu mes ku papiamentu. Pasobra ta siña pa siña lesa na papiamentu. E ta algu di bo. Kòrda bon manera Aisha a kaba di bisa, te den bo matris bo sinti e papiamentu ta biba. Ke men ta sigui bo ta sigui desaroyá algu asina great ku un tin nun hende ni nada pa stòp e. Bo ke sa mas, bo ke ta mas informá. Anto segun ku bo ke ta mas informá, bo ta buska na tur idioma pa sa e loke bo ke sa. Anto esei ta habri bo, ta habri tur konosementu. Ya, es ami tin niun problema ku papiamentu, al kontrali, mi ta sinti ku e hendenan ta yega mas serka nan mes, nan ta haña konfiansa den nan mes. Anto un tin un kos mas grandi abo tambe sa, Johnny, ora bo ta bo tin konfiansa den bo mes, bo ta sali pa bo derecho. Ta dikon nos gobièrnunan, no, nos hendenan ku a logra hopi, un ta ripará ku ta pasobra nan ta dominá e loke ta di nan, awor aki nan na siña lesa podisé hopi na otro idioma, pero nan ta sinti i mira ku ora nan papia nan idioma, Nan ta sinti nan masha masha bon mes, pasobra nan por duna bo di konosé loke paden ta sali i loke den nan mente nan a formulá. I loke bo por ekspresá na papiamentu, bo no por ekspres'é na ningun otro Na idioma. ningun otro idioma mihó. Señora Aishel, papiamentu, kon importante ta? Papiamentu, manera nos a bisa kaba ta hopi importante. Si bo si bo para ketu na kiko nifikashon di bo idioma materno ta, anto e ora ei nos lo balorá papiamentu muchu mas tantu. Mi a yega di pasa den un un charla serka señora Bakhuis, anto el a splika nos Ku asta ora bo yora, bo ta yora den bo idioma materno. El a laga nos skucha kon un baby chines ta yora kompará ku un baby di Kòrsou. El a el a el a splika nos kon inter kon sí nan bisa kon internamente bo idioma materno ta ankrá den bo sintimentu, den bo pensamentu, den bo ekspreshon. Ke men eigenlijk ora kit'é fei bo ta un parti masha fundamental di bo ta kita. Ora bagatelisá papiamentu ta un parti fundamental di bo ta bagatelisá, ya. Anto Ki bunita ta si nos por ekspresá, si nos por opiná, si nos por elaborá, ku nos por komuniká den papiamentu sin tin un klase di problema, sin tin ku bira emoshonal. pero por skucha otro, por usa e palabranan adekuá. Si mi wak Pro Alfa un ratu, na Pro Alfa e hendenan ora nan bini, ku nan bini pa haña e parti di alfabetisashon, ta na papiamentu nan ta siña alfabetisá. Un ta den idioma stranhero, pasobra bo tin ku hasié pa e hende ta kómodo na su pais kaminda e ta. Pero mi ta kere tambe nos mester siña nos hendenan idioma stranhero pa bo por funshoná den mundu. Mi ta haña ku nos por, awor mi ta duna mi opinion, mi ta haña ku nos mester kue papiamentu, duna papiamentu un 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 lugá masha speshal. Si bo mira kon internashonalmente, mi no ta kòrda e paisnan awor aki na Merka mi sa, segun mi na mi sa na Alemania òf ta na Zweden, ku nan ta studia papiamentu, ku nan ta siña nan hendenan papiamentu, anto mi ta bisa dikon nos tambe no por ofresé papiamentu pa tur hende bin aki bin siña papiamentu serka nos, ya. Dus nos mester pone papiamentu na un nivel hopi haltu. Anto si bo ta komprondé bo idioma, si bo tin un vokabulario amplio, mañan ku Dios ke, ora ku mi ama bisa bo matutino, bo sa ta kiko mi ta papia di dje, pasobra bo sa ki ta matutino, bo sa ki ta vespertino. Mi tin ku bai sinta splika bo keseinan, pasobra mesora ku bo haña palabra den idioma stranhero, bo ta konop'é na bo idioma ku bo sa. Sigur, sigur. Bon, nos ta, nos tempo ta sigui avansa y ya, bo me sa semper tin un momento ku nos tin ku konkluí y laga nos ban konkluí na e momento aki tanto pa señora Aishel Stasi y señora Jenny Fry, kiko ta e ultimo palabra ku lo bo ke dirigí awe na e komunidat aki pa ku alfabetisashon? Jenny, señora Jenny promé. Ok. Bon, ami ke hasi un yamada dramátiko riba tur siudadano. Ripará banda di bo ken tin mester di yudansa pa nan sinti nan mes na kas na Kòrsou. Bini Pro Alfa ku e persona ei. Nos no solamente ta duna les na personanan ku ta poko letrá, pero tambe esun ku tin hóbennan na kas ku no ta sufisiente letrá. Anto nos ta duna bo e hèrmèn pa bo yuda e yu ei na kas, pasobra bo ta yuda bo mes i bo ta yuda esun ku ta na kas ku ainda no tin e kurashi di bini. Mi ta hasi un yamada dramátiko na nos hendenan ku ta di bon boluntat pa sali na banguardia di nos siudadanonan ku den covid a sufri dañonan ireparabel. Nan a keda sin bin duna lès, nan a pèrdè trabou anto nan ta pensa Kon mi, ki mi ta bay hasi awor? Nos tin oportunidad pa bo bini cerca nos, no solamente pa bo amplia bo conocemento, pero tambe pa bo amplia bo conocemento y usa bo mannan Pa bo hasi algu pa bo mes. Bo ta letrá i awor bo por siña kose, bo por bo por bin kushiná, bo por bai den un ambiente i duna un otro hende un chèns di ta felis. Bo por lesa pa e hende, bo por bai den instituto, bo por kuida un otro, pero bo por kòmbersá kuné tokante di un tópiko ku bo mes a lesa. Shonnan ta importantísimo pa paga tinu riba e hóbennan ku ta kantu di kaminda, mas ku 5000 hóben sin trabou, ya, pero bo sa kiko ke men nan ta sin trabou? Pasobra nan no ta sinti nan sigur pa nan por drenta i bisa bo, bo sa mi por limpia bo kurá pa bo, ni esei nan no tin e kurashi, nan ta keda sinti tras nan. Nos ta hasi un yamada na nos siudadanonan. Ban yuda e grupo aki. Nos no por yud'ele sin sèn. Nos mester di e material adekuá pa yud'é. Nos mester dun'ele lès di digitalisashon. Nos mester pues di kòmpiuter. Bo sa kiko ke men 5000 hóben, 5000 hende ta sinta un banda sin ta envolví den loke ta sosodé na Kòrsou, sin por opiná? Nan ta sali bai be hasi desasternan ku nos tur ta sufri daño pa nan motibu? 5000 no, ta 5000 kas. Den 5000 kas tin sigur un hende mas huntu ku e persona aki. Wèl, Konta pa bo mes kuantu desgrasia nos mes ta fomentá. Ban weta shonnan, nos ta hende ku a lanta ku kurason ku ta stima otro. Ban hasi nos bèst. Danki señora Frei. Señora Statie. Mi ta sekundá señora Jenny Frei i alabes mi ke pidi tur esnan kompetente ku por tuma e desishonnan ku ta al kaso pa nos por logra pa Kòrsou kompletu tin un nivel haltu di alfabetisashon pa ban hasi esaki, pasobra e ta muchu mas di loke ku nos ta pensa of muchu mas di loke ku nos sa. Ta ta hasi e e investigashonnan, nan ta publiká esakinan, pero nos por mira rondó di nos tambe kuantu hóben por ta ta kaba solamente skol di fundeshi òf no ta kab'el e mes òf ta yega te e promé dos klasnan di skol avansá i no ta sigui. Anto ku bo kue e grupo ei bo por konsider'é komo laaggeletterd, dus poko letrá. Anto un hende poko letrá le tin problema pa lesa dokumentunan ofisial, pa komprondé dokumentunan ku ta válido den nos pais. Anto nos mester yuda nan, pero kon nos mester yuda nan? Traha na e basenan ku tin kaba pa drecha nan di tal manera ku nos hóbennan por kaba skol na un nivel di konosementu, un nivel di lesa, un nivel di ortografia, pero tambe un nivel di matemátika haltu. Ok, mi ke hasi tòg un eksepshon pasobra tin hende ku ta pidi pa mas informashon, mi nos ta bai pa un break i ora nos bin bèk nos ke papia tokante por ehèmpel ku señora Aichel nos ke papia tokante di e posibilidat si hendenan ke informashon kon pa yuda pa ku e de parti profeshonal ku metodonan etsetera i tambe na señora Jenny Fry kon por aserká pa duna yudansa. Nos ta bin djis bèk ku e dos preguntanan ei. Nos ta bai pa break. Hey everyone, welcome back to my channel. Today, I will be telling you about International Literacy Day. Since 1967, International Literacy Day celebrations have taken place annually around the world to remind the public of the importance of literacy as a matter of dignity and human rights. Its aim is to highlight the importance of literacy to individuals, communities, and societies. International Literacy Day 2021 will be celebrated under the theme Literacy for a Human Centered Recovery Narrowing the Digital Divide. Literacy is a blessing, often taken for granted. Reading is essential in our daily lives. Although much progress has been made in improving literacy rates in the more than 50 years since the first Indian Literacy Day, illiteracy remains a global problem. There are thought to be more than 750 million adults around the world who cannot read. On International Literacy Day, Organizations and individuals take charge. Students and employed people volunteer to tutor children in the community. Books are generously donated to libraries. UNESCO declares September 8th as International Literacy Day to remind the international community of the importance of literacy and the need for intensified efforts towards more literate societies. Now, we share few Literacy Day quotes as said by some famous people. Wishing everyone from the team of Home Library Book Review a happy Literacy Day. Thank you for watching. Bon, pa mi menshoná un dicho di Nelson Mandela, el a bisa, Biba komo si fuera bo ta muri mañan, siña komo si fuera bo ta biba pa semper. Tremendo, Nelson Mandela. Bon, Biblioteka Nashonal Kòrsou, nos ta bai konkluí awe sí, awor sí e e entrevista djawe ku e pregunta, mi ta bai promé pa señora Aichel Statie. Kon por duna esnan ku ta tin nesesidat di esei asistensia profeshonal pa ku método? Esnan ku tin mester asistensia profeshonal pa ku método. Wak, si mi si mi kue método tin diferente Kos ku bo tin ku tene kuenta kuné, por ehèmpel, bo mester sa ora bo ta hende ku método den otro, kiko ta loke nan ku bo tin ku tene kuenta kuné. Nos komo Fundashon Material pa Skol no a duna nan bisa charla ni ni training komo tal, tabatin momentunan di training si ku a a permití pa maestronan pasa den training. Awor aki e lastu be ku tabatin training tabata segun mi na 2014, pero e ora ei tabata un training interno. E esei ta ta pone ku bo mester ta na altura di e e proseso, kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné ora bo ta traha un un método i tambe kiko ta E eksigensianan di gobièrnu, bo metanan final, bo kerndoelennan. Anto tambe kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné ta kon mucha ta siña, desaroyonan aktual, por ehèmpel kon bo ta hinka e parti di digitalisashon den dje, pero na mes momentu ku e no ta un kos ku ta kansa e mucha, ku ta stroba e siñamentu, ku ta desviá e atenshon. Anto Mi ta bisa wak riba e parti di desaroyo di material, nos nos no ta haña hende mas tantu riba e parti di skirbimentu di di buki, hende sa bini serka nos, nos ta hasi nan wegwijs, eseinan. Anto mi mester bisa pa ku mayornan esaki no ta den kuadro di desaroyo di di material, pero den kuadro di kon pa nan yuda nan yunan. Sige sa organisá enkuentronan pa mayor òf workshopnan pa mayor. Mi mes a yega di di partisipá duna workshop pa mayor. Mi ta kere komo biblioteka tambe si bosnan ku ku tin e parti di lesamentu komo e núkleo di di biblioteka. Por ta ku si bosan tambe tin siklonan ku lo den lo mi por duna un aporte den dje, lo mi hasi esei pa mayornan ku mester yuda nan yunan. Wak, awor aki tin ora mi ta yuda mucha, pero ora mi yuda un mucha, mi ta yuda e mucha pasobra mi ke pa e mucha ta eksitoso. Keme mi no ta hasi negoshi, pasobra mi no ta kere den tuma yei mucha, kobra nan, no. E mucha tin un un problema, mi ta wak ki e problema ta, kon por yud'é, mi ta papia ku su mayor, huntu nos ta kanalisá, pasobra mi ke pa e mucha ta eksitoso. Anto, si mi pone e mucha riba rails, ke mucha ta bai, ku e tin guia di su mayornan, ke ta bai ta oké. Pakiko lag'é keda bin serka mi? E mester sinti bon, e mester sinti ke por, ku e por kontinuá, anto e ta kontinuá. Dus mi ta kere nos tin ku Ofresé nos muchanan tur e toolsnan. Tin kos ku ta keda kos di skol, ku nos ta bisa na hulandes desschools, pero tin kaminda ku mayornan por yuda nan yu en bèrdat den e proseso di lesamentu aki òf no lesamentu so alfabetisashon ku ta enserá e skirbi tambe. Korekto. Masha danki señora Aishel Statie. Señora Jenny Frey, e pregunta pa señora Jenny ta Kon por duna yudansa, ofresé yudansa i donashon etcetera na Fundashon Pro Alfa? Un pregunta super super interesante. Nos tini un number di banko na MCB ku ta 39 seis ocho dies sero tres. 39 seis ocho dies sero tres Fundashon Pro Alfa. Nos tin tambe un Facebook page ku bo ta like anto bo ta haña mas informashon. Anto mi ta duna mi number di telefòn Jenny Frey sinku diesun 35 47. Sinku diesun 35 47, e ora ei nos por papia. Pasobra tin mucha, manera Aishel a bisa, ku nos ta pone riba rails. Anto nos tin hende ku lo por hasi esei tambe pasobra nos e tiki sèn ku nos ta haña, nos no ta hasi ganashi. Nos tin ku paga algun hende sí i nos tin ku kumpra, por ehèmpel, kòmpiuter. Pero ku boso tin un kòmpiuter pará un kaminda no, tres'é pa nos, pasobra nos ta usa kos tweedehands tambe. Nos no tin mester di kos nobo saká for di kaha bin pone di nos dilanti. Bukinan ku ta di sumo importancia pa nos trece nan cerca nos. Nos tin lugar pa nan, nos tin hende pa usa nan. Nos tin mester di boso yudansa, shonnan, pa nos cumpra material didactico cu tin awor aki riba mercado cu nos ta djis busca informacion for di nan y trece nan dilanti. Nos ke yuda e hóbennan ku ta pará kantu di kaminda shonnan i nos ta kuminsá ku un kurso pa nan solamente manera nos ta bisa hole na nan. Ha? Nos ta siña nan lesa skirbi pero alabes nan ta be siña un fishi di karpinteria, un fishi den kushina, laba tayó pero Tambe yena reki, pero tambe sa kon ta kushiná algu nutritivo, kon nan por drenta den un instituto manera un empresa grandi, hospital, bai yuda den magasina di e hospital òf yuda drecha kama. Ya, yuda duna un hende kuminda ku ta den un instituto. Kon bo ta bai lesa pa un hende grandi bai na su kas i ofresele ku mi ta hiba bo dòkter dia bo ke, pasobra mi tin mi reibewijs. Nos ta duna algun kurso di kose, kose pa bo mes, pa abo mes gana bo pan. Nos ta bai siña bo kon bo ta deal ku otro hende, Kon bo ta lanta bo mes interes? Kuantu balor abo tin? Pasobra nos ta lo bisa nos t'ei, no? Unda nos hendenan ta? No, duna nan e kurashi i bisa nan, Bo ta, bo ta di gran balor pa mi. Bo, mi ta, mi ta stima ku bo ta bini bin yuda mi. Kuantu hende ántes ta yega na kas. pone nan baki abou, bira laba bo tayó. Ya. No tin nada ta kosta e hende ora e bira bai bo ta hinka algu den su saku e ta bira bai. No, awor aki nos bo ta hinka algu den su saku, bo ta dunele su sueldo minimo, ya, pero e mester ta e mester hari ku bo, abo tambe mester hari kuné. E ta katibu, ya, nos ñon no ta katibu pero e ta hasi un kos di su grasia, e ta hasi un kos saká for di su profundidat. Anto esei Pro Alfa ke siña hende hasi un kos ku ta bale la pena. Shonnan nos por, pero e hende ku ta den e empresanan ei sintá tras di lèsenar no, lanta bo wak kiko falta ei fonan no. Nos un por keda bisa nan a a pluma tantu outo, Nos no por keda bisa nan a drenta den tantu kas. No! Nos mester bin wak dikon e ta hasié. En ta hasié pasobra bo ta kere e tin gana bai será? No, shonnan. Ban weta. Nos por ta otro. Masha masha danki di kurason danki na nomber di Biblioteka Nashonal Kòrsou. Nos ke gradisí primeramente señora Janine Bakhuis ku ta ta e promé na e parti mas promé di e programa, tambe señora Aishel Statie i señora Jennifer Rai. Danki pa bosnan aporte. Mi ta sigur ku despues pasobra nan lo sigui wak e programa ku nos ta pone riba nos página di Facebook i mi ta sigur ku nos lo bai haña mas reakshon i interes pa atendé e parti di alfabetisashon na Kòrsou. Danki un bia mas, tur kos bon, éksito i sigui bon trabou. Danki. Hoi, Arjan hier. De term digitale geletterdheid sluipt steeds meer scholen binnen. Maar waarom precies? Laat ik je kort meenemen naar de klas van vandaag. Ik stel je er aan een aantal van hen voor. Dit is onze Paco. Paco Plagiaat. Op zijn tiende vond hij de website scholieren.com. En sindsdien heeft hij geen verslag meer zelf hoeven maken. Deze jongen kan zoeken als een baas. Even googelen, een paar woorden aanpassen en klaar is Kees. Over Kees gesproken. Dit is Kees. Een beetje een stille jongen, zittend achter in de klas. Maar wanneer de computer niet meewerkt, dan hoef je zijn naam maar te noemen. Deze jongen weet precies welke kabel waarin moet. En binnen no time heeft hij voor jou een goed werkende internetverbinding. Tahira is ook altijd bezig met verbinden. Maar dan met haar volgers. Haar grote droom? Influencer worden op TikTok. Ze zingt en danst een beetje, maar soms zoekt ze de grens op. Maar wat komt er nu van deze leerlingen terecht? Wordt Paco Plagiaat een succesvol redacteur of blijft hij een copycat? Blijft Kabel Kees knutselen aan zijn gamecomputer of ontwikkelt hij een succesvolle app tegen eenzaamheid? En wat te denken van TikTok Tahira? Wordt zij een voorbeeld voor de jonge generatie of komt ze in verkeerde kringen terecht? Het kan twee kanten op gaan. De toekomst is digitaal en het is aan het onderwijs om daar wel of niet op in te spelen. Hoe? Door structureel aandacht te besteden aan digitale geletterdheid. En ik ga je vertellen wat dat inhoudt. Bij digitale geletterdheid hebben we het vaak over deze vier hoofdonderdelen. Hoewel elk onderdeel zijn eigen insteek heeft, staan ze niet los van elkaar. Je hebt ze allemaal nodig om goed mee te komen in deze maatschappij. Laten we beginnen bij de ICT-basisvaardigheden. Hier gaat het om de werking en de bediening van een computer. Denk aan het werken met een tekstverwerker of een presentatieprogramma, maar ook hoe je je account moet beveiligen en je bestanden moet ordenen. Heel belangrijke vaardigheden. Het leven is een stuk eenvoudiger wanneer je digitaal vaardig bent. Technologie kan je ondersteunen bij de dingen die je al doet. Daarnaast is het een basis om met de andere onderdelen van digitale geletterdheid aan de slag te gaan. Zoals bij informatievaardigheden. Hier is het doel om te vinden wat je zoekt en te beoordelen of dit ook daadwerkelijk bruikbaar en betrouwbaar is. Het internet is een grote hoop aan informatie waar je antwoord kunt vinden op al je vragen. Mits je goed kunt zoeken en vinden. Sterke informatievaardigheden helpen je kritisch en weerbaar te worden. Bij mediawijsheid gaat het nog een stapje verder. Hier gaat het over het herkennen van het doel en belang van een boodschap. Zo leren de leerlingen hoe ze bewust en onbewust worden beïnvloed. En denken ze na over hun eigen mediaconsumptie en wat zij zelf de wereld insturen. Kinderen hebben er baat bij om stevig in hun schoenen te staan in deze sterk gemedialiseerde samenleving. Kennis, vaardigheden en de juiste houding zijn daarom onmisbaar. En om dan uiteindelijk echt te begrijpen wat er gebeurt, heb je computational thinking nodig. Het helpt je namelijk te snappen hoe technologie in elkaar zit. Je leert problemen zo te formuleren dat de computer ze kan oplossen. Thema's die aan bod komen zijn bijvoorbeeld data, robots programmeren en kunstmatige intelligentie. Door te oefenen met computerprincipes kun je als mens technologie beter begrijpen en wordt het een middel in plaats van een doel. Je leert dus eigenlijk communiceren met technologie en hoe technologie met jou communiceert. Mooi. Je weet nu meer over digitale geletterdheid. Dus we zijn het er wel over eens. Kinderen groeien op in een digitale wereld en wij moeten ze daarin op weg helpen. Door goed onderwijs te geven in digitale geletterdheid, open je een wereld waar de computer je verder zal brengen. Dus doe mee.